Line, line, line. Line, line, ball. Oh, my hands. Paise, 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 paise. Chalo, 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 chalo. Aram se. Right, right. Kick. Marise, ekdam bhal. Off the field. Right. Hey! Ball first, ball first. Aram se. First koise, sauce na first. Tahan first. Tera ma. Come on. Paise, paise. Paise, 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 koa. No. Uthibi. Respect, respect. Loi jai ase. Dibru FC loi jai ase. Loi jai ase. Ekdom moja round. Nice, nice. Wow. Nice. Offside. Ekdom bhal marise. Loi jai ase. Ball toh ekbar ani dibi, biya napai kena. Referee la decision toh final decision hobo dei. Referee decision, final decision hobo. Jersey sabi, jersey sabi. Jersey pata nahi hai. Referee la decision toh kon bi oppose nokoribo. Tai para ki decision de, etu final hobo. Hat thana thani nokoribi. Taj Mahal bona khan dikhise? Manu sa, manu sa. Oh, paise. Loi jai ase. Offside. Bahar para eku bad comments nidibo. Bahar para eku bad comments nidibo. Medic team khan. Medic team khan. Team manager ekta thakile kafi ase. Team manager aro players khan bishi de aro public khan. Team manager aro players khan bishi de aro public khan line bhitor de nughusibi. Bihubor Recreation khan. Team manager thaka bishi de public khan tu bhitor de nughusibi. Line osor de bishi nathakibi. Nagina Town Club, 17 in, 4 out. Wow! Like, final tu baya. Free kick chance, Bihubor FC de. Bishi bhal marise, keeper para thuri dise. Check, check, check. Aro ekbar chance paise. Sob jaga te pai. You should participate in singing. Tate dui tinta thaki gol thaka na. Lage, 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 ekta lage. Chalo. Chalo, chalo. Chalo, chalo. Hey, dhoribi. Bolai dibi. Hey, dhoribi. Keeper. Good, good. Chalo, chalo, chalo. Nice one, nice one, nice one. Chalo, aage, aage. Hat bandi na polale na pare. Nice! Nice! Free kick chance paise. Marise. Aro marise. Marise. Ekdom bhal cross kurise. Hey, hey, hey. Keeper toh bishi smart ase. Hello, first ball. Ha. Chalo. Chalo. Paribo. Hobo, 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 eko nai, eko nai, eko nai, eko nai. Referee sir, referee sir, substitution. 16 in, 14 out. 16 in, 14 out. Kiba dia nai ro etu? Ki dia nai? Etu dibo, dibo, etu dibo. No. Bishi bhal bhal loi ja ase de. Aro loi jai ase. Town Club pra. Defense para rokhai dise. Out. Check, check. Bishi bhal. Aunty. Loi jai ase, loi jai ase, loi jai ase. Rokhai dise. Paise, paise, paise. Paise. Manu sabi, manu sabi. Chalo, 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 chalo. Akai, yay. Etu uthai na jaise, abe bishi support kuri. Bishi bhal marise, yellow free kick to. Jersey number 16. Goal side dibi. Ekdom bhal banaise ball. Tai ase. Goal kick. First ball, first ball, first ball. Hey. Aram se. Du, du, du. Hey, hey, hey. Ekdom bhal ase. Clap, clap, clap. Round clap loi jai ase. Referee, linesman, apni khan tu line nidikhi ase koi ase. Aram se, aram se. Cross, cross. First ball. Easy, easy, easy. Keeper, keeper ase. Back, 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 back. First ball. Chalo, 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 chalo. Cut koribi. Chalo, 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 chalo. Pabo, pabo, pabo. Mon horu nakobi. Time bishi ase aro. Apni khan bi goal dibole chance pabo. Ekdom bhal. Ball nai naki? Ei, etu ball bhal nai. आराम से, आराम से, आराम से, आराम से, अरे। Loi jai ase, Dimapur FC para. Loi jai ase. Marise. Acting na. Dimapur la ase. In goise. आराम से, आराम से, आराम से। Town Club para loi jai ase etia. Spread it, Robbie, spread it, Robbie. Nice.